ningje pon ateng pulote nanglitum non la so keseng along pen ke mane nanglitum non aphi nangkarjap dun atum komane do, laso ali kecho-en aphan komane do, nangkarjap dun thip abang kedo, laso aputhak nanglitum pi ahin pen pilo puji? Lake alanglitum nangkipu ke lake ahok kali, athema nelitum nangkerap dun pulote lake so-arlo atum kabor-i along ke majok seme nelitum nangrap dun me, lason nangsi alanglitum le nelitum along nang support dun la tame, athema alanglitum si aphrang pen keklem tang abangphu penang apotsi alanglitum si alanglitum nelitum aphi nangkarjap dun pulote la alanglitum ning arong ongchot pu lasi non sitame nelitum aphan ke bang nelitum ke thekthe alongsi nangpakeng dun ba lason klem non lapu dam pu ke lake nangkerap dun ajat, nelitum aphi kedo pu abang ba nangkarjap dun thip pu abang ke ave. Te non thajong la, hini non la ke kari tang la, ring arong ipi laso chevoi tu aphuthak nanglitum ko-an kachesong ting? Nelitum ke labangso aphuthak ke nelitum pini pensi nelitum la kesong, kachesong pacheng pon-iklo, lasi alanglitum aphan ke nelitum ke ri tarlip bomji lapen alam kopi athema koson pen ma ke nelitum ta karju pen chenglok akam keklem sitame nelitum dode sangse pensi klem ponpo labangso la Rina Rongpipi alangli arta kedo asar arlosopi lapen alangli ri pen kevang pasang sonam ghotona kepho ke lake nelitum sitame dodun joiji pusi nelitum chipathik pon. La, atum ke jon kedam la, abarim KSA atum, KMI ke phalong, nangtum phalong jong, pulote nangtum ke hamphang asong keklemji arta ke lang, lapen major si lang si. Labangso aphuthak nangtum kopisi lang si. Arta alam ladak vangvelo athema so-arlo atum aning kipung, mate so-arlo atum aning kehang keklemji aning hang lapusi nelitum sitame chesenglo je kethek ke akleng ave. Lason nangthak si akibi akleng ke dak ke avelo, arta ta jongdamdelo. Athema lapen non ladak man kedo sar atum an sitame arta kedo saidelo. Lason nangthak si neli sitame ne arta sitame dolo, neli sitame non ningkan 40 seli voi. Lapen nelitum labangso hamphang asong keklem nangtum future pen si kasik sang ko kathek si pu si labangso thak nangtum paklang. Kasiksak pulote lake ladak ke nelitum kejok mata kopilo kapasiksak ave lapen bang aphan kopilo nelitum ke kapasungji aphan ta ave lapen lang-ai langplot ta ave. Nelitum ke kacharlidunji. Alanglitum alongsi kacharlidunji je sopinso keklem kedam along so-arloso atum ta charlidun nangji laho pusi nelitum abang ke kacharlidun. Lapen ethe alam Karbi Anglong pulote itum isi hemtun ason, lason nangthaksi hemtun kachepoche pulote pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lasi lason nangthaksi pinso atum keklem along sitame nelitum so-arlo atum sitame klemdunte meji laho pu kamathasi nelitum abang ke labangso asong sitame sengpon-iklo lapen nelitum arta do ave labang nelitum mathadamde sita keklem thekle mo nanglitum nanglangdunnon, nelitum tame thekthe ason tame body ponbompo. Tumi hala abarim KSA mane ex KSA atum pherangke amei kepahut ningje ponlo je, nanglitum la WKSA ke lake chi-withdraw de, ne, jongsi chi-withdraw de pulote nanglitum aphan isi kaprek prek kakangsai nangpiponji, labangso aphuthak nangtum pen kopisi nangpiponji? Nelitum ahin pen abang ke lapuson si alangtum aphan kethakdun kangtung athe alanglitum prekji kakangsai ke chipu nangne, athema nelitum so-arlo pensi kabor-i, athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan kachelangji aphan mate keklemji ningkang aphan ako ason kalilo, ako ason so-arlo atum sitame hem kedo pu ajat kalidet apotsi nelitum abang ta mathalo. Alanglitum ex KSA atum arta ta dolo, lapen alanglitum si nelitum aphan ning nangrungdun nangpo, alanglitum ta nang ta alanglitum nelitum aphan ta nang support si kenangpo je so-arlo atum ta nangklanglo lapen only la koson lo ko, so-arlo atum aphan te nelitum kachelang puji bale athe la Karbi Anglong along belek belek akesung dopik homoisa do-o, lasi laso aphan kachesong aphan alanglitum along ta nelitum cherapdunji, alanglitum nangthanlo pulote ba nelitum along sitame nelitum un-e adim pen alangtum aphan sitame nelitum hangponpo. Lasonsi nelitum cherapji aphan si nelitum ning kehang. Lapotsi alangtum nelitum aphan nangpasungji pu abang ke nelitum sitame so-arlo pen kopilo, emethang ining kipu mate ining phukdak. Arloso atum ko-an kechini kipu, ilitum ke kepho atum si chinilo, so-arlo atum kesung kopilo ne ke arloso atum si chinilo, pinso atum nangchinidunde, lapotsi nelitum ke la Karbi Anglong atum aphan ke nelitum laso kesung pen kepajokji aphansi nelitum sitame laso asong abang chesenglo, lasi nelitum kachi-withdraw pu abang ke nelitum chi-withdraw thekthelo. Lapen alanglitum aphansi ulta nelitum abang chuni, alanglitum aphansi nelitum chuningri thupo je alanglitum tame nelitum aphan nang-ordun asonte, ba nangcherapdun asonte pusi neli ahin nelitum kadokave WKSA ahin pen chuningri pon thulo. Nelitum aphan chi-withdraw non pu abang ke nelitum chi-withdraw pon thekthelo. Tangte hala alanglitum puthotlo je nanglitum aphan hamphang asong asai klemri kali, tani klem tani. Office tame WKSA abang amen i-eder hala kedotang hamphang so alo song le chepa-ong so le message di pulo si ma so aphuthak nanglitum ahin pen kopi pu. Arloso asong ke athema Karbi Anglong along ke itum ke non ladak ke only arloso asong ke non isi avelang, lasi halatum asong ta bang chiklemvet pu alanglitum sitame padovet nang. Lason angthaksi non nelitum sitame labangso asong ke nelitum ta lapusi chiklem ponbompo. Athe alanglitum keklem un-e adim sitame nelitum nanghang, nelitum aphan nanghang pulo pote nelitum sitame dunpo, ba nelitum sitame konane ke-un-edet ason pote nelitum laso arlo asong aphan sitame nelitum hangponpo sita alanglitum nangchepa-okdun nangji pu abang ke nelitum nangchepa-okdundetlo, athe nelitum ta kethekthe ason le do sita la halatum women, hala aban asong atum alongsi nelitum tame charlidun thupo. Athema nelitum women KSA pu nelitum amahang pathektanglo, laso aphuthaksi non nelitum nangtum aphan kethan paklarji abang lo. WKSA Women Karbi Student Education, man kedo Karbi Lo Charli Asong maiphu lapen founder Late Pratap Chandra Tokbi akehai lapen manpeng Gandhiram Timung konchunbang akehai aphan nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning aklong pen chongduk lapen man pajir-iklo. Nelitum alangli so-ingjir mate so-arlo ahin pen alanglitum aphan manpeng kepadam mate kelangplot kelang-ai pen alanglitum aphan man kepipe puke mentuni ta mathathe. Nelitum so-arlo atum ke thide thi rengte reng bang hako pen ta Rongpharpi Rongbe ke so-arlo pen kachepangtang abangpi lo. Lasi nelitum kachesongji pu ning kehang kedosi labangso nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong pu amahang pathekpon. Athema hamphang along nimsopimar atum aphan kachinek kaholo kelangrem kelangplot kapanahok pen chenglok non an kahingno asai pen kachesongpiji ining kethe theklongle tet ason lapen Karbi Lo Charli Asong lapen penang an hamphang asong atum KSA mahang pathek pu pen ajoksi nelitum aphan apoi neli kipilo. Tebon sita lake ahok kali. Nelitum akemang ke nimsopimar atum aphan ahok akangsai kelongji aphan kacharli akorte ingjir mate anglo angtan arlo kedo an atum aphan pasungsedet nangji lapen kacharli ahin sita so-arlo atum katikup kedet nangji pu akemang pensi nelitum chesongji. Lasi nelitum kachesong, nelitum kachinghon ex KSA Karbi Lo Charli Asong neli po Kurun nanglitum kedo-an press meet along nelitum aphan nangkejongpon alamthe nelitum aphan chi-withdraw nangji puke nelitum kroi thekthe. Lake aron ta kali, nelitum aphan nangpri un-e ajakong ke constitution along nangpidet lo ke so-arlo pinso puta chipu nangnelo, un-an pen klemrappet me chesongrappet adim an ke chesongrappet lonang lapen klemrappet lonang pusi nelitum so-arlo Women KSA ahin pen choningri ponthulo. President lapen neli Dimi Hansepi, Secretary Ritika Teronpi. Lasonsi freedom to from education or union, Article 19C guarantees the right to from education or union. Citizens have the freedom to from social, culture, economics or political education or union. This right allowed individual to collectively pursue common goals or interests. There are many rapes and murder case pending in Karbi Anglong. Has many social and student organization have been protested against the said issue, but still result unheard. The government have compromised many rapes and murder case by giving compensation. Failure of Beti Bachao, Beti Padhao slogan of BJP-led government. The Women Karbi Student Education, WKSA, was formed to unveil the women empowerment, women in protection and to pressurize to give justice to the victim family. The Women Karbi Student Education, WKSA, urges the administrative and authority to take immediate action against the culprit. Lalo, lasonsi itum pini abang ke, la-ansi nanglitum aphan paklang pon thek chotlo, lasi neli lam ke la-ansi ington pon iklo. Tangte hala ex KSA atum pulo, nanglitum aphan chi-withdraw nang. Jongsi chi-withdraw det pote halatum mane sodak akangsai pen isi pen so kethang ke pen kopisi nangvoi pu. Nelitum ahin pen langvoi abangke lahelo, athema ladak ke KSA, Women KSA, pinso KSA pu alam abangke vanglelo, athema KSA. WKSA atum ma? Lapen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum so-arlo ahin pen WKSA ahin pen akardom kipajirlo, kardom.